Sine, ova kutjeta što je napravi dedo mi. Tuka je roden tate. Sine, tuka sam roden i jaz. Posljednji je za minavne za Australija. Oh, fuck, kakvi memories imam ovde, ej. Niko pat nema zaboram od kaj sum. Koji jadevne tuka piperkite tomatoes. Tamo sve to je plastik. Strina mi ušte se stojat ovde ti je. Nina, say hello. Saka da se snimat, ama nema vrijeme. Ja sam myself, samo koji sam tuka. I don't care. Sakam se zivam žena Makedonka, sakam mi rodi dačina Makedončina i nećam tije Filipinkite ili otamo tije što se. Oti tije se sve to je krezi, tije nećam da rodat ni djeca. Trča sam po karije, po mani, a imam mani. Tu kako će dodam mi vika $. Oti mi vika $. Ja imam ime, ja sam krsten Ljupčo, tamo me vika Luj. To nije ubo, znamo ti me bara da i častam. Senike, lerite mi nadpišva, ama mu davam tip. Što da prav, braća sme, od tuka su. Hey, what's up, mate? How are you, mate? All the best, mate. See you, mate. Se pozdravim na avstralski. Sad neko za to ke se smeja može, ama I don't care. Tuka, the prices are like Sydney. Kako živjat mu je to? Kako je skapo? Takav da kupam tuka flatman. Koji će se vratam, koji sam retire da živjam u stari kraj. A nema ništa available. Fuck! I can't believe it. Tuka će s tom 2 nedeli. Se neki ime vacation da napravime? Nema da ime tamo u toj neba, kažu nekem da mu spomnam ime to. Makedonija. Pa sad se to misli. Oj.